Viva all over the world. Whatever medium you are using to watch Cualquier medio us right now, que usted esté utilizando para vernos, le moyen que vous utilisez I pour nous. command that affliction in your life to leave you in the name of Jesus. Cette affliction s'est enlevée. ordeno que esa aflicción le deje en el nombre de Jesús. Leave my people in the name of Laisse Jesus. mon peuple dans le nom de Jésus. Deja a mi pueblo en el nombre de Jesús. Pay in your blood, De votre sang, pay in your Dolor en kidney, tu sangre, en tu riñón, wherever it is où located. se localise. donde sea que Leave esté. my people. Laisse mon peuple. Deja a mi pueblo. Be captured in the name of Jesus. Se capturado For en the el nombre de glory Jesús. of God, be Para la captured gloria in the de name Dios. of Jesus. Soyez capturés pour la gloire de Dieu. Wherever that disease is Desea que located, esté esa enfermedad. Quand se localise cette maladie. leave my people. Deja a mi pueblo. Laisse mon peuple. Leave my people. Deja a mi pueblo. Laisse mon peuple. Right now, begin to confess your freedom, Confessez votre liberté. confess your healing. Ahora mismo confiesa tu libertad, I'm sanidad. healed. Soy sano. My kidney is healed. Mon rein est guéri. My liver Mi is riñón es healed. hígado, mi hígado es My blood sano. is healed. Mon sang, mon foie est guéri. My tendon is Mis healed. tendones son sanos. My bone is healed. Mis huesos son sanos. Confess your freedom, confess your healing, confess your healing. Viva all over the world, begin to confess your healing in the name of Espectador, Jesus, Comienza a confesar tu in the sanidad blood of Jesus. Dans le sang de Jésus. por la sangre de Jesus said, Jesús. "You Jesús are dice que eres healed. sano, sano, Vous êtes You guéris. are healed. sano. Every sickness, disease, wherever it is located, Toute maladie se localise. Toda be enfermedad removed in the que name of esté, Jesus. sale en el nombre de Jesús. I command them to leave you in the name of Jesus. Toute affliction de laisser. Le ordeno que te deje en el nombre de Jesús. That one with pain, Celui en douleur. Ese dolor, hear pain no Plus more. de douleur. escucha, no más dolor. Hear the voice of affliction no more. N'entendez plus la voix de l'affliction. No escuches más la voz de la aflicción. Right now, open your lips and begin to send it back to pit of hell. Envíalo a la huerta del... Come from pit of hell, send it back to pit of hell. He dicho, eres sano. Confess your healing. Confess your healing right now.